Wais, linyeng. Oi, Bang, katek gawe laen, kau ni meringam nian, gawe nak main HP tulang, nge-like-nge-like betino laen, giliran posting aku di komen, di-like idak, nak jadi apo lah, tuo keriput, kanji gatal ngerenyam, dak agamnyo aku ngeli kau, Kak. Dek. Buka pintu, Dek. Dek. Ngapo lagi? Dak usah balik lagi, ya. Siapo nak nerimo kau? Pergi dari situ. Ah. Kacau, badak itu nak marah terus. Nah. Ngapo, Bang? Nah, Rul, tau lah dewek kau, Ayu Susi kau tu. Ngapo? Segalonyo salah hidup aku. Marahnyo terus di rumah. Apo dio salah kamu dengan dio, Bang? Dak katek, Rul, aku dak tau, aku lah, pokoknyo lah jadi laki yang baik aku ni. Ah. Jadi tetap kena marah kamu, Bang? Iyo. Ih, jangan takut, Bang. Kito ni sebagai lelaki, Bang. Salah, Bang. Sebagai lelaki ni, Bang, harus melawan, Bang. Apalagi dengan bini. Eh, mana aku, kupitus-pitus ke, Bang, nah. Eh. Katek urusan, Bang. Jangan takut dengan bini, Bang. Kupikir-pikir iyo jugo, Rul, eh. Nah. Madek aku tertindas terus, ya, selama ini. Nah. Aku harus biso, Rul. Harus biso, Bang. Anjak, eh? Lanjak ke, Bang. Bang Amir, Bang Amir. Kau, Sus, kali ini kau dak kasih ampun kau. Mana ngentak kau? Susi, mana kau? Ni kau melawan kau, ya. Balik ni harta kau, eh. Kau salah juga kau, eh. Harta kita, eh. Kau, eh, macam-macam kau, eh. Mati dan kau mati pecah pala. Ingat, apapun yang ada di pikiran kamu setelah nonton iklan provokatif, jangan lakuke. Cuma Wong Kito Sel bae yang iklannyo informatif. Beli iPhone baru atau second, cash atau kredit, di Wong Kito Sel bae. Akor.